Ya dehón niya bázi óla. Bormar sorhara ya ulla añçi zargói de fera murur hálo hañsattu ziya Mangala hál asé, Mangala hálot doinda hottún sorhar de asé zargói de sói añçi ar ya dekón niya. Ótiya ekká zargói de só sorhar. Toóu misá hotá hán koibá tuáñra Saudi Arob hola iye buzón nen, hotár biccác no zaibá tuáñra Saudi Arob modé ruir hadirat bou wasor kuna sibó dua. Gornorin hotá biccác no zaibá toódda sóiya. Dekón no bidibi, kiliyar gorí sóiya. Itará mobba giri duwa sairgó RPG dekón no hador loi duwa. RPG guló iba duwa sairgó mari, ya ulla zargói de faragun zola dibar maincé óile sudani maitté dekón ya latta zargó na. Buzó nen? Ya zargói din só tuáñra, bidibi dekón no só, latta cúddu zede pablikó saruwa kéla. Itará dini dai kéla ne, entu Ruáingga kéla sar dina. Ya dekón ni fuare fuare só ya tuáñra. Ya ga, ya ora nai fang só, pablikor ga modé bazir de kessú no óibo, átiyar dóri loi faribá. Héçe kessú no óibo. Dekón ya larai gorí zafan zar diya. Sóba latta hoddúr cúru óiye, só beggílin só. Saudi Arob hola ya kéla só social media modé. Militeri diya side lane sa gorí are. Rengga lane sa gorí are, dekó din video in fera mure gula fare gere. Assalamu alaikum, añára sóiya kaba hoçó loiya, Abbasor gór asile gór uijjat kaba loi diya, Bormar government. E asé din dase jamai tere ede kaba loi diya. Beggún lane sa gorí diya, 300-400 rengga doma sekkot lane sa fera mure sekka mu turi ara hasuri, ya zar gorí diya. Beggún lane sa gorí diya. Ikke zar gorí diya, beggún lane sa gorí diya. Holy Tarana channel subscribe. Rengga doma sekka tu beggún desi. Ta songor hasuri na tara buzon na jai. Toi itará Mog Bagi, goto haliya Mangala modé mari aró itará nize mari táke. Táki baade raite raite Rohingya domo sekka modé kilip lamba ói zaibo, yala muckil ói diya. Rohingya domo sekka modé zin tin tará tin sekkamor manúic accíl, Napura Rohingya dom baade ne Merile ne Tom ekkanor beggún ekkanor modé dol óil. Itará ratiya sur guri hál hañsuri aró fera buru sekkamor kule farai gai. Rohingya domor yián hañsujjen. Rohingya domor yián hañsuri Mangala farai, Mangala zolot guli aró maincóre dhaki aró maincé farai loiyin. Fargara loi bade añára fera mure kule utte gai. Héntu de asé zaibe golla tará tena cuk kini goijje, héntu thiba diyan de farai. Thibar modé dui thiba uçí aró ar manúic na açe, ar manúic uin uçí táki. Tontu asé eskot di de farai. Itará loizar goijje enor modé Mog Bagi abar goli aró fera mure da Mangala hál ziyan asé, híyanor hañsa modé zolot modé Mangalar hé saidot Mog Bagi goli roiyin. Kiri ói, ói, híyan ítara sairjon, foila mara modé sairjon moijjé de ói. Godin de goto haillar mosola. Aññí hoiddé ne honor mosola fera murur. Goto hailiyan suke no dekí, kintu boro uggúa cóo tará sairjon moijjé hoiddé hén fúinni Mog Bagi. Toi baade hén fúinni de, ar uggúa ekzon gaga aiccé nila ba. Ói híyanor sóiyi fúnir, maincór mukót óli yián sóiyi óba. Ói híyanor sóthik, Mog Bagir boro uggúa moijjé de yián sóthik ze. Añáre fúinni de suke no dekí, inde suke dekké yián an dekké yián sóthik loi no farim, nize no dekí, toi fúinni hén goi. Mane aiccé, entu Bormar government aiccé. Toi Bormar government honda ekka aiccé, ngole Rohingya domor in lane sa gorin, fera mure sekka modé anot farai gai, hañsuri fañsuri ar ói. 263 zon. Buzó no zen? Toi hínore ontu gari nita aiccé, héçe ítara de asé, tome eire dekké kaba loi de añára farar bútore. Aññí eçé bidibi di beggín. Agi zettór modé Mangalar héça hottú zolot goli roiyen, itará dekkén. Toi bidibi di di hín aññí thibar gín baade añçi zargói di hín di di lane sa goijjé de hín. Toi ar zennu embush loiya asé, hín fera murur hé kulen. Ziyán bazar fara hoó, bazar fara haindá modé itará kaba loiyen, Mog Bagi kaba loiye de, Mangalar héça hottú bana hállan far kula hálin. Toi itará uggúa fayar diyará, itará uggúa motor sel tel maijjé, duwa sairgúa asé, RPG maijjé, uggúa motor sel maijjé fán laiggé. Toi eçé maincé kéla saá duwa, ódor tará loi añára loi beci dure no, bidibi dire eçé embush no dekó né, tará honna loi embushor gathí no dekó né. Toi itará beci uggúa manúic dekíle to norom ói giyé ói abar. Ar hemayotdar supporter asé, tuáñra zetaráre gali gulic gorór, zetaráre bura ar alfaz ókkol hoór, hítarattú de honó video no lager, hítara oddúre kafi, hítara Arkanor zobinor mazé báiyain ziín baáttun support gorér, hítara ze báiyain bútore Arkanor zobinor mazé laçí dóri tíyai táikke, eddúre taralla kafi. Mane, taráttu video no lager, hítara hemayot gorók, dua gorók, support gorók. Hítarattú video no lager, kutta ókkol 8 bosór foijjonto kuñuror dol gat boiyé de. Tuáñrattú kiyólla video lager? Hé? Tui hon kutta, toré kiyá video diya foré, tui kutta, dún fiça fara no maadde né tottú? Tuáñrattú dún fiça fara no maadde né, buk ói zaiba goi. Foinor fiça hái no fariba to tuáñra. Gorom gorom foinor fiça hái no fariba. Ar zibá video talac gorór, há hér uá no hoiba. ARSA r mazé fake video, híyan zar mofad te hásil goijjé dé héndilla hodún YouTuber asé dé, hítara nizor YouTuber subscriber faibolla buli hoói, like faibolla buli hoói, nize kissú dollar hamaibolla buli hoóiyaré, ARSAr supporterottún like loibolla buli hoóiyaré, hére kissú maincé héndilla ikká de ikká haçi taçiyaré video hodún, oinno video loiyaré, ARSAr dorot bongkuwalaiyaré héndilla hodún planning goríyaré, tar ekkán kamiyabilla héndilla goijjé dé asé dé. Lekin video ziín tuáñra kutta boniyaré 8 bosór guzoijjó, gáa uggúa goijjó, aijja ziyán video talac gorór, duñr fiça talac goróra, bukó zaiba goi, duñr fiçar entezar nogoijjó, thík asé? Toi tuáñrattú oddúre gairot táito buli aijja endilla hálotot mazé, Arkanor zobinor mazé endilla hálot óiye, hálot yíanor mazé ziín military torfóttu laçí diyé buli hoór, ziín age laçí dóijja asé buli hoór, tará tará faide hotálla. Hítara hítara ekkán dana acá zaba asé dé, hítara hítara aga fisá mili zaibói dé, híyanor mazé tuáñra bicí ferecan ói falla. Ferecan ói baade yá Mok military loi mili giyé goi, ARSA hoóde híba, héng hoi ar uggúa dharama goródde yíano. Dharama híba nogoijjó. Allaye ziyán saá híyan gorí fare. Tuáñra ziyán saiyó híyan e foijjonto kessú gorí nofaró. Ehóno thaim asé, hom se hom musolman hasiyote kolma foijjós de hísafe, Ruáingga mozlum maa boinan duk fadde hísafe, ehónor halotor mazé hom se hom fitna nogoríyaré, duñr fiça nomagiyaré, video ARSAr torfóttu video nomagiyaré, dua gossá na. Zattún video dorhar óiye, híte video dorhar nogorér. Zattí saá forer, híte dorhar nogorér. Tui kutta boniyaré gággu óiyos, tottú kiyólla video lager? Tui kiyá duñr fiça magor? Ze duñr fiça háibar hókdar asé, híte duñr fiça nomager. Tui kiyá duñr fiça magor? Ehóno thaim asé dé, ibár mazé hom se hom dua durus goró, fitna nogoró. Óit fare, ziyán Mok kamiyab óiye dé hér bútore Bormaye Mogoré laçí diyé, hamot raikké, laçí híin loiyaré Holy Tarana channel tar subscribe. Mukabelar mazé íta Arkan guñça loi félibálla buli hoói, híyanot goríbálla buli hoói, ar Borma loiyaré, baade fura Ruáingga zedún asé, hítattú dhahañthi goríyaré dec loi félibálla buli hoóiyaré, zibá Moge tíyaiyé, Allaye óit fare aga fisá, zar laçí loi taré baijjabaibó falla, héndilla ekkán rasta aiyér falla. Híyanor mazé tuáñra nizor koumoré mocuwara do, nizor koumoré ekkán hímmot do, koum loiyaré ekkán bála ekkán adob akhlak loiyaré hotábattára hoó, endilla ekkán dua goró, endilla ekkán wokto aiccé dé somor mazé nastikor fuain ól. Hoóde aññí ikkáyo no, uikkáyo no, hé no, hoóde hodún asé. Ar hoóde ARSU boniyaré, ARSU kutta ókkol, Mok loi milló. Video Bangladecór news ottún thiañ hábaiyaré Bangladecór ziíne video tidiyo no dekó, ARSU loiyaré Mok loi millé dé, sabut no fo héng hoór, ARSU ye thiañ diyaré Arkanor zobinor ekkán azazilla Mok loiyaré ARSU loi hañdé hañ milaiyaré boóut agottú loite ham gorér, ehóno hítara duní zone miliyaré ham gorér. Héng hoiyé dé tuáñra video tidiyo no dekó niki kuttar fuain? Há? Híin soó na. Mok loi miliyaré, dhahañt loi miliyaré kessú gorí nofaríba. Kiyá óit fare Bormar zalem hókumote buzí faijjé dé, na bóle itaráre dé añára ze dud diya foré hók hé dud dilam, itará hók loi baade añárar bíça tola gola dé kéla lofélaito saár, héng hoiyaré Allaye hítarar dilor mazé ekkán báfa firai diyé dé óibo, tarár dil bodoli diyé dé óibo. Na bóle itaráre dilam dé híyan dé itará kuare thalot dé hariyaré hábalaito saár. Hé hísafe Ruáingga dé bála bicí, Musolman bála bicí, héng hoiyaré mumkin taráre Allaye dilor mazé ekkán báfa bodolai diyé dé óibo. Híyanor mazé tuáñra yá zetaráre laçí diyé, hítararé ódode laçí nodibólla, ARSA loi millé héng hoiyaré zibá planning gorór, kuttar fuain héngka gorór. Kuttar fuain hoóidde kiyólla tuáñra 8 bosór gággu óiyo. Ehón duñr fiça magor, hotólla kuttar fuain hoóidde. Guccá noóiyo, kiyólla iín social mediar mazé bekkúne fúnibo, baade hoó forer, kuttar fuain hoóidde kiyólla 8 bosór gággu óiyo, tuáñrar gággu óni kessú noó, ehón tuáñra duñr fiça magor. Kuñror forane duñr fiça maile hái nofaré, foinor fiça háile bukú zagói. Hotólla video talac nogoijjó, Arkanor mazé ARSAr fuain asé dé, Ruáingga mozlum mar fuain laçí dóijje dé híin asé dé, héddure kafi, halla kafi, ze tará supporter asé, hemayetdar asé, hítaralla héddure kafi. Baikká tui hoó, duñr fiça magoiya. Acá gorí dé ehónor woktóre sinó, siní baade kessú buzó, koum hísafe hók adai goró, zetaráre laçí diyé buli hoór, hítarar ekkán plan mozbut táibo. Hítarallá dua goró, bái bái hóraf no óibolla, bái bái miliyaré ham gorí fare fán, Arkanor mofad loiyaré ham gorí fare fán, ziyán Allarottú goríbar asé, híyan Allaye gorí félaibo.